We are happy to present special second anniversary Kawanua TV, live on November 8, 2018, start from 6 PM. And special guest, Baskilano, Jobe Stand Up Comedy, Friendship Band Acoustic, and Oni Epeng. Jadi, for ngoni-ngoni jang lupa bauni Kawanua TV, torang pe TV. Bangun pagi, ku buka televisi, ku cari-cari yang terprofesi. Ini Kawanua TV, sudah jam 6, ku buka. Wow, ngopi, minjo ngopi. Ku ada berita pagi ini. Kawanua TV berhari jadi. Ku di sini di lantai 7. Aduh, tinggi sekali ini. Kalau ngoni mulia tentang indah Sulawesi Utara, mau pergi ke Lokon, mau ke makanan ekstrim, Tomohon, semua. Bapontar, bapontar, mencari semua yang paling indah di sini. Kawanua TV gitu. Torang pe TV. Kalau sore hari, berita-beritanya menarik seputar, ada kriminal, masalah tanah, perceraian, semua, narkoba dan sebagainya, kerja sama. Itu tunjukkan, jangan diikuti. Semua itu sangat tidak berarti. Jauhkan narkoba, semua singkirkan. Ini berita supaya jangan ngoni suka, karena ini bisa bahaya kalau ngoni-ngoni seperti mereka. Bagitu. Eh, ada hiburannya juga. Hehe. K-pop. Kawanua Pop. Ada Indonesianya, ada Baratnya. Itu semua ada. Pop Manadonya juga ada. Di situ so ada. Dari mulai Arang Tampurung, Balimbing Botol, sampe rica, bawang merah, semua ada. Sampe keluar rumah ada anjing kacili. Eh, aau, aau. Makanya buang di dalang, buang di dalang. Jangan buang di luar, nanti berantakan. Buang di dalam tempat sampahnya itu. So bagitu, mangarti? Oh, Kawanua TV, 2 tahun sudah. Spesial 2 tahun anniversary Kawanua TV. Yeay. Saya Oni Epeng. Saya sudah tidak kerempeng. Saya memang angkatan lama, sudah tua, tapi barangnya semuanya masih baru. Mobilnya masih baru, motornya baru. Tapi maaf, saya belum punya 02. Saya tetap 01. Tepuk tangan dulu, yeay! Thank you. Ngoni tatawa-tatawa. Tepuk tangan sekali lagi for Kawanua kwa. Ini so 2 taong. Kita lihat ya, perubahan luar biasa. Ini nanti ngoni termasuk ini di belakang ini perubahannya luar biasa. So mulai tua-tua ngoni. Tahun lalu masih berapa taong. Nah, ini dia, sesuai musik. Torang di Kawanua ini biasa bagini. Kalau masalah cinta, kita kan zaman di tahun 90-an. Torang zaman angkatannya Ahmad Dhani, Dewa 19, angkatannya Gigi. Jadi sekarang kita so gigi so rusak, jadi so nyanda satu angkatan. Jadi kita zaman dulu kalau pacaran, nyanda pake seperti sekarang. Waktu sekarang kan so pake Instagram, pake WA, semua SMS. Torang dulu cuma pake lagu ini. Kalau mau bikin, pake surat. Bagini depe cerita. Ku terima suratmu dan ku baca, dan aku tak mengerti di mana tulisannya. Ternyata kosong belaka isinya. Dia berkata padaku, "Maafkan saja." Selesai. Saya ditolak karena tidak ada satu kata pun dalam surat ini. Tapi zaman sekarang orang semua pakai gadget, SMS, selalu kata-kata WK, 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 wokow, OTW, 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 OTW. Apaan? Zaman dulu nggak pakai OTW, langsung OWC, OWC. Dan hari ini kita bisa melihat bahwa semua pemusik-pemusik ini juga adalah anak muda yang milenial. Tepuk tangan dulu dong. Dan anak muda sekarang nggak perlu penampilan yang bagus, nggak perlu. Salah satunya ini korban kemarin waktu di laut. Dia seorang pelaut, dia bergelut dengan gelombang dan akhirnya dimakan hiu. Ini depe sisa. Tepuk tangan dulu dong, ini anak bas. Ini basis Karombasan kalau nggak salah. Ah, ngana basis mana? Pal 2. Bas kan basis, ya toh? Kalau drum, drumis. Drummer. Kalau gitar, gitaris. Nah, kalau ini kan yang, kalau yang ini kan tentara segala macam. Kalau jangan seperti saya, nggak boleh. Kita kan orang yang dari sipil. Nggak usah pakai is ya. Nggak bagus. Penyakit. Yang paling penting hari ini adalah kita punya momen yang spesial. Karena orang Manado terkenal dengan lagu-lagu yang pas perasaannya dengan hati. Dan salah satu mereka ini menamakan diri Friendship. Tepuk tangan dong, Friendship yang di belakang saya. Mereka berteman karena sejak itu ketemu di satu tempat, lalu mereka mengatakan, "Kamu bawa gitar, aku bawa ini, ayo kita ketemu, kita mainkan musiknya." Dan salah satu korban dari mereka menjadi vokalis, 4 tahun di tengah lautan, dan kembali ke Manado dalam posisi seperti ini. Dan mereka akan bawakan balada pelaut. Victor, mari ngana. Kasihan tuh, so bilang. Sapa bilang pelaut mata karanjang, kapal bastom lapas tali, lapas cinta. Sapa bilang pelaut pambatunangan, jangan parcaya mulu rica-rica. So balayar sampe so ka ujung dunia. Banya doi baroyal abis parcuma. Dorang bilang pelaut obral cinta. so kosong, baru inga rumah. Mana jo ngana pe sumpah, mana jo ngana pe cinta, so samua kita pe punya ngana so. Kita bale ngana so kaweng, kita bale ngana so laeng. Cikar kanan vaya con Dios jadi laeng. So balayar sampe so ka ujung dunia. Banya doi baroyal abis parcuma. Dorang bilang pelaut obral cinta. Dompet so kosong, baru inga rumah. Mana jo ngana pe sumpah, mana jo ngana pe cinta, so samua kita pe punya ngana so minta. Kita bale ngana so laeng, kita bale ngana so kaweng. Cikar kanan vaya con Dios jadi laeng. Cikar kanan vaya con Dios jadi laeng. Cikar kanan vaya con Dios jadi laeng. Iya, itu dia. Itulah tadi balada penampilan pelaut dari Friendship Band. So itu Eka, capat-capat jo. Jangan ada babale, dia so kaweng lagi. Aduh, itu no. Nah, itu no. Makanya. Sakit no tu hati. Nah, mar ngomong-ngomong tadi, apa, Om Oni rupa gaga no, depe suara kang. Iyo, gaga. So ada berapa album? Doh, so nintau berapa album tadi. Nanti mo pi cek di toko besi abis ini. Nah, mar, tadi kan Om Oni itu mewakili generasi baby boomers. Iya. Nah, sekarang torang mo lia ini generasi baby boomers mo baku duel dengan generasi milenial. Milenial. Nah, jadi torang mo undang ulang mari, ada Om Oni, torang mo pangge ulang dengan yang mewakili generasi milenial ini, yang paling kacili di antara pa torang samua. Ini dia, Jobe. Jube. Jobe, bukan Jube. Jube. Jobe. Jobe, Jobe, Om. Oh, Jobe. Jobe. Jobe, Jobe. Banyak jobnya. Amin, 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 amin. Sengaja. Amin. Supaya torang le iko. Apa dong pe nama? Friendship? Iyo, friendship. Oh, depe arti batamang di kapal, kan? Kan friend itu teman. Oh, iya, betul. Friends itu teman. Jadi dorang baku dapa di tengah laut. Oh, begitu, eh? Sama-sama anyor, kong setelah itu dia pake pelampung ampa-ampa. Aku bilang, "Ngana suka apa? Kita gitar jo." Sampai itu langsung, makanya baru 1 bulan umurnya. Betul sekali. Baku dapa deng kita itu? Iya, iya. Ada baku dapa? Kita kan nyak pake pelampung. Bukan dia, kalau ini depe apa? Pelampung alami ini. Salah, sekoci. Oh. Boleh muat banyak orang. Oke, Jobe. Oke, torang so mo lanjut, torang mo lia ini. Battle, mo battle antara generasi baby boomers dari Om Oni. Beda, beda, generasi beda. Battle. Apa? Bukan battle, ini ceritanya memperebutkan satu orang. Oh. Torang bikin, kita kan angkatan lama. Zaman dulu beda. Angkatan lama. Coba lihat. Ya, zaman angkatan dulu itu badannya udah kelihatan. Dulu susah hidup kita. Iya. Sekarang gampang, makanya cepat. Ini generasi micin sebenarnya. Depannya lebih besar. Generasi micin, ya. Kalau torang dulu setengah mati garam terus. Oh, oke. Jadi bekacili. Dan yang paling penting hari ini kita torang semua coba mau lihat, misalnya ini contoh, boleh perebutkan tapi mesti merayu pakai musik. Iya. Setantangan. Oke. Sini di tengah. Iya, silakan. Jadi kita di tengah jo dang ini. Iya. Kita nya suka battle. Apa? Kita suka linggis. Itu linggis di beton. Sorry, sorry. Itu betel, depe maksud tuh, betel. Nggak apa-apa lah, kan sama dengan kulkas lah, kita satu pintu, karena lapang pintu. Waduh. Oke, kita coba nih. Jadi kita mau rayu, torang pura-pura mau rayu ini tapi pakai bahasa musik. Bahasa musik. Ini orang-orang friendship ini orang suka rock. Iya. Nah, coba. Coba, dang. Coba. Coba, dang. Dulu, ngana dulu. Silakan tunjukkan ngana pe kemampuan. Senior dulu, senior lebih dulu. Senior memang mengalah. Tunggu dulu. Coba, dang. Baku tajang gelas. Mau lia ini. Iya, ini. Senior atau junior? Junior dulu. Nanti kalau junior salah, diperbaiki oleh senior. Siap. Iya. Coba. Kita mau lihat ngana pe jago. Yang jelas orang tahu ngana pe berat. Oke, siap. Oh, bahaya ini, kah? Duel. Mi, do, re, fa, sol. Pakai bahasa musik, toh? Jangan, ndak pakai bahasa musik. Oh, tapi bilang tadi pakai bahasa musik. Nah, jangan. Nah, tugasnya yang ini kan pakai, misalnya, "Namaku siapa?" Oh. Kamu rayu dia sepenuhnya, begitu. Oke, tapi kira pakai bahasa musik. Jangan pakai bahasa yang lain. Siap. Ya. Ini cewek pakai baju biru. Ya. Kita pakai baju orang Cina. Asik. Karena musti pilih kita. Karena kiapa musti pilih? Orang Cina. Tapi muka sama deng Lee Min Ho. Lee Min Ho dapa suntik ragi. Iya. Biar bagini, ngana boleh tidor pa ta pe puru. Asik. Ya. Paling nyaman sedunia. Oh. Awas, gua balas. Iya, iya, balas. Jangan kau suka sama si dia karena badannya gede luar biasa. Iya. Kalau tapalisi, ngana kena tindis, ngana babunyi, "Oh, oh, oh, oh." Itu pasti nggak enak. Nggak enak. Enakan sama kita. Iya. Orangnya ganteng, pakai kacamata, banyak uangnya, ada di mana-mana, berpengalaman punya. Aha, aha. Paham, paham. Ayo. Oke. Ya. Jobe mana? Sampai dia mau. Jurusnya. Jangan kira orang Cina nya kaya. Rata-rata orang Cina punya toko emas. Kita boleh kase pa ngana, biar cuma depe nota. Lebe bae ngana bapacaran deng kita. Oh. Karena ni kuli masih alus-alus, yang sana so tore. Nah. Balas, balas, balas. Good, good, good. Balas. Biar so tore, tapi kece. Biar so tore, so itu dia cari. Kalau nggak percaya, cari jo di sana. Di Jalan Garuda dia suka yang tore-tore. Hehe, pasti ngoni tahu tu tore-tore. Tore-tore cuma dapa gratis. Nyanda pernah dapa bayar di jual-jual gorengan. Lebe bae kita biapong isi unti. Kita tanya dulu. Balas, balas. Siapa kau pilih? Iyo, katu. Yang 50 kilo atau 200 kilo? Silakan pilih. Aku atau dia? Ya. Nyanyi, nyanyi. Harus nyanyi ya, tepuk tangan dulu dong. Tunggu, mau cari depe nada. Ayo. Cari nada ya, jangan cari doi. Kalau mo lia, yang sebelah kiri pake merah. Rasain loh. Yang sebelah kanan gaya parlente. Wow, gua pake jas abu-abu. Mar kalo lia umur, alah. Rupa torang lia, yang ini span-span skali. Sedangkan yang sebelah sini, aha, so longgar kasiang. Mar boleh kasi span ulang, no? Iya, jadi tantu cewek mo lia, kalo kita Karena sekarang hobi yang babadontot. Jadi, kita pilih yang body babadontot. Pake merah. So boleh potong. Pas so mo hari Natal. So dekat Desember. Masih bulan depan. So boleh potong. Masih bulan depan. Yeay. Oke, makasih. Thank you. Itu dia. Coba, torang mau break dulu, pemirsa. Habis ini masih ada penampilan spesial dari Baskilano. Hey sob, kita pe nama Tasya. Kita ini adalah lady biker, so itu kita hobi bapontar. Sulawesi Utara adalah tempat yang sangat indah. Bukan cuma depe makanan yang sedap-sedap, mar deng depe tampa-tampa wisata le gaga-gaga. Bagaimana torang mo menikmati semua keindahan itu? Cuma satu depe cara. Karena torang musti bapontar. Tunggu, tunggu, tunggu dulu. Ini yang host bapontar sapa so sebenarnya? Sapa ini? Hah? Ini yang host bapontar? Kenalan dulu, dang. Oh, kenalan dulu, kang. Tasya, oh, Nindi. Oh, ini yang host bapontar yang lalu, kang. Ah, sob so lupa sto, kang, karena so terlalu lama ada bapindah mungkin atau ada menghilang di dunia lain, kang. Iya. Jadi bagaimana, apa kabar, Tasya? Puji Tuhan, kabar baik. Kabar baik. Jadi bagaimana, ada dapat kesan yang ada dapat dari Kawanua TV yang kemarin? Aduh, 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 aduh. Kalau mau cerita, depe cerita banyak sekali, depe suka duka, pengalaman, pokoknya setiap di episode demi episode yang ada di Bapontar, nya ada yang nyanda seru. Semua seru. Semua seru, kan? Kalau naik gunung, naik apa, semua seru. Ah, seru sekali. Biar pengalaman paling dapat veto. Oh, sampai manangis le pernah. Ada, ada, ada. Karena memang waktu itu depe produser karas pe karas sekali. Aduh, mau bilang deng mau terlambat, mau apa, semua tetap ada no tu depe tatawa sama-sama. Mar ada le yang manangis. Sapa sto depe produser? Ta so lupa le kwa. Katu depe suka deng duka to di Bapontar. Bagitu no, for supaya Kawanua TV lebe baik to katu ke depan. Mar tunggu ya, di mana depe produser ini? Ini ada produser lama. Ini? Produser Bapontar. Tadi kita lihat ada dia. Oh, halo, Kak. Apa kabar? Ini no tu produser yang bikin-bikin kita sampai manangis dulu. Bro. Ya, jadi ini segmen berapa sekarang? Segmen berapa? Ini dia harus kena SP nih, ya. SP, wajib. Datang terlambat, terlambat lagi. Iyo, kebiasaan buruk. Ini ada tunggu-tunggu dari tadi, Kak. Mulai besok ngana berhenti jadi presenter Bapontar. Memang udah berhenti sih. Memang so berhenti sebenarnya. Jadi bagaimana, Kak, kalau Kak pe tanggapan Tasya? Ini presenter paling bengal. Menjinakannya, Mar paling Kak sayang, toh? Menjinakannya itu harus pakai Alif. Karena Alif itu adalah biang keroknya di situ. Liv, apa kabar, Liv? Liv, sini dong, Liv. Liv, mau ketemu pacar lo sini, Liv. Eh, jangan, ntar nggak jadi nih. Nggak jadi nikah dia ntar. Jadi di Bapontar ini dipilih dia yang tomboy. Nah, sekarang kemayu nih, ini yang lebih cantik lagi lo, kalah lo, coy. Aduh, eh, sama cantik ini. Cuma kita tahu Mar ta pe motor lebe cantik, komang. Oh. Kita tahu Tasya itu. Ya. Oh iyo, ada rubah-rubah sadiki kok ini. Soalnya terlalu imut-imut. Ini bukan rambutnya lagi yang panjang, tapi di bibir yang panjang. Itu dia. Mar tetap sayang toh. Nggak ada pilihan. Ini. Presenter nggak ada pilihan waktu itu. Kalau ada, waktu itu ada pilihan, iya toh? Pak Doni, waktu dulu torang ada pilihan kan, cuma ini yang terbaik. Cuma ini dang. Tolong semua marah dia. Nanti marah jo ini nyanda toh, Tas. Oh, dulu waktu torang pe zaman-zaman presenternya dia. Begitu. Ini torang buka rahasia jo, kang. Zaman dulu masih episode awal, menangisnya udah sering. Sering nih menangis. Dan capeknya Alif yang ganti bawa motor tuh, Alif saksinya tuh. Motornya dia di Eh, Alif masih ingat kita ada bonceng mo pi lokasi pake kamera kasiang. Di mana Alif mo dapa presenter yang bonceng kameramen? Aduh, so sweet. Itu keren sekali itu kita ja lia ngana ja nae motor, kongan ja ba kasana kamari, do. Itu nda apa-apa. Nya apa-apa. Sebenarnya memang hobi karena le toh. Iyo, biar lelah karena torang le sama-sama satu tim, ada Kak Alif, Kakak Mas. Ja pangge Kakak Mas kok, karena Jawa kasiang. Sementong mo tolak di Manado ini, mar biar jo. Biar jo. So mo pulang kaweng le kasiang, mar tada tunggu-tunggu tu undangan Kak Alif. Jangan lupa, soalnya tu undangan nya sampe-sampe. Nanti sadiki le. Sebenarnya dia mau nikah apa enggak sih sebenarnya? Liv, niatnya mau nikah apa enggak, Liv? Masih single, masih single masalahnya. Oke, Tas. Jadi kita mau tanya begini, bagaimana ngana pe pesan for Kawanua TV bagi, karena ini kan ada sementara ulang tahun Kawanua TV yang kedua. Oke. Ulang tahun kedua tahun buat Kawanua TV, tentunya selamat hari ulang tahun. Jangan lupa pa torang-torang ini kasiang. Gagal move on kata, aduh. Iyo, vokalis Sinbad Band pertama tuh Kak Alif da fans-fans dulu tuh, kang. Pokoknya sukses terus, makin kompak, makin solid, programnya juga makin sukses, makin melebar jaringannya, dan by the way, di Minut pa kita Kawanua TV dapa toh. Jadi, oh, tepuk tangan. Dan mudah-mudahan depe pemancar katu boleh sampe di semua daerah di Sulawesi Utara. Amin. Terus semua program-program unggulan bisa lebih maju dan Kawanua TV bisa jadi TV terdepan. Oh, bapontar harus dong, pasti. Harus. Karena itu bapontar. Kita lia baru pulang dari Lembe. Tuh, bagaimana so banyak bajalang ini? Karena bapontar itu salah satu program unggulan di Kawanua TV. Yeah, tepuk tangan dong. Oke, Tas, kita mau tes dulu. Bagaimana so torang pe yang itu kalau akhir-akhir bapontar itu bagaimana? Oh, ada, ada, ada. Itu kan? Bagaimana? Atau torang sama-sama aja boleh? Oke. Oke. So, jadi torang musti bapontar. Ini lagu suka-suka, dengar-dengar jo nyanda usah taru kira. Kita bikin yang kita suka, suka-suka bikin suka sampe samua suka. Mo bagoyang terserah, aya sampe di tanah, bagoyang mana-mana, nyanda jadi masalah. Mo upload di media, biar banya yang lia, supaya banya yang suka, itu terserah ngana. Ini lagu suka-suka, dengar-dengar jo nyanda usah taru kira. Kita bikin yang kita suka, suka-suka bikin suka sampe samua suka, samua suka. Ini lagu suka-suka, dengar-dengar jo nyanda usah taru kira. Kita bikin yang kita suka, suka-suka bikin suka sampe samua suka. Paling kalo so dengar, ngana langsung mo minta, kong putar di media, deng mo story di WA. Ngana mulai tatawa, kaki mulai bagoyang, suka skali baaya, badengar ini nada. Mo bagoyang terserah, aya sampe di tanah, bagoyang mana-mana, nyanda jadi masalah. Mo upload di media, biar banya yang lia, supaya banya yang suka, itu terserah ngana. Paling kalo so dengar, ngana langsung mo minta, kong putar di media, deng mo story di WA. Ngana mulai tatawa, kaki mulai bagoyang, suka skali baaya, badengar ini nada. Ini lagu suka-suka, dengar-dengar jo nyanda usah taru kira. Kita bikin yang kita suka, suka-suka bikin suka sampe samua suka, samua suka. Salikara, Ever Salikara. Dampak globalisasi semakin tak terbendung. Hal ini menjadikan bumi terasa semakin kecil. Berita dan informasi yang terjadi di belahan bumi yang satu begitu cepat dan mudah untuk diakses oleh siapa pun di belahan bumi yang lainnya. Hal ini menimbulkan kehausan masyarakat akan media yang mampu hadir untuk menyediakan informasi yang up to date dan sesuai dengan kebutuhan mereka. Media menghadapi tantangan yang sangat besar di era sekarang ini. Selain menghadapi persaingan globalisasi, media juga menghadapi tuntutan dari masyarakat sebagai konsumennya yang makin kritis untuk memilah media yang ada. Tantangan ini semakin diperberat dengan kondisi geografis Indonesia yang terbentang sangat luas dari Sabang sampai Merauke. Dari itulah, Kawanua TV, salah satu televisi lokal swasta jaringan Jawa Pos TV, hadir di Kota Manado dan berpartisipasi untuk menjawab kebutuhan masyarakat Indonesia pada umumnya dan masyarakat Kota Manado pada khususnya akan media televisi yang mampu menghadirkan tayangan yang mendidik, menghibur, dan memberikan informasi yang up to date sesuai dengan kebutuhan masyarakat setempat. Sebuah media lokal tidak hanya sekedar menjadi sumber informasi, tetapi juga mendongkrak potensi, identitas, dan jati diri dari berbagai kultur yang ada dengan mengedepankan sumber daya manusianya. Keberadaan televisi lokal diyakini mampu menghadapi ragam informasi masyarakat lokal, menjadi mitra pembangunan dan perekat sosial, bersinergi, dan bergandengan tangan dengan semua unsur dan elemen yang ada di Kota Manado, sejalan dengan moto Sulawesi Utara, Sitou, Timou, Tumoutou. Artinya, manusia hidup untuk memajukan orang lain, atau orang hidup menghidupkan orang lain. Dan sebagai kota toleran dengan slogan, "Torang samua ciptaan Tuhan." Sebuah media lokal yang tak hanya sekedar menjadi sumber informasi, tetapi juga mendongkrak potensi, identitas, dan jati diri dari berbagai kultur yang ada dengan mengedepankan sumber daya manusianya. Di usianya yang baru 2 tahun ini, Kawanua TV belumlah apa-apa. Tapi kami berkomitmen terus menghadirkan program-program yang berkualitas sesuai dengan kebutuhan masyarakat, dengan aneka informasi pendidikan, kesehatan, gaya hidup, bisnis, politik, budaya, seni, dan hiburan. Menjalin kemitraan dengan pemerintah daerah, investor, pelaku bisnis, industri kreatif, komunitas, masyarakat adat, dan lainnya berperan menjadi media untuk pembangunan dan pemberdayaan potensi di semua sektor. Audi. Tes, tes. Audi. Masuk, Audi. Foto dulu. 3, 2, 1. Iya, itu dia pemirsa perjalanan bagaimana Kawanua TV ada maso di Sulawesi Utara sampe skarang so umur 2 tahun. Nah, skarang kita mo pangge samua kru Kawanua TV, samua host yang ada. Deng so tantu torang mo pangge, torang mo undang dengan hormat torang pe pimpinan Kawanua TV Manado, Bapak Doni Diadon. Ayo mari, teman-teman. Halo. Ya, terima kasih semuanya. Terima kasih kru saya yang sudah bersusah payah melakukan acara ini. Dan terima kasih buat pemirsa yang sudah 2 tahun setia dengan Kawanua TV. Saya ucapkan terima kasih juga pada teman-teman saya yang awal merintis, Bang Sandi, Tasya, dan mereka ini yang pertama kali bergabung dengan kita dan bikin Kawanua TV sempat trennya naik. Saya berharap Kawanua TV di usia 2 tahun ini semakin baik, SDM-nya semakin baik juga. Amin. Supaya tayangan-tayangannya bisa mendidik, bisa memberikan informasi yang baik, anti hoax ya, yang pasti ya, dan bisa di hati masyarakat Sulawesi Utara. Nah, mungkin nanti mo pandu tiup lilin yang paling senior di sini, minta tolong nanti Om Oni Epeng pandu akang mo tiup lilin ini. Ya, untuk Kawanua TV di usia 2 tahun, ini adalah sesuatu yang sukses luar biasa. Tepuk tangan untuk Kawanua TV. Kami dari artis Manado dan sekitarnya juga terima kasih sudah bisa berpartisipasi, dan kita akan nyanyi sama-sama supaya semuanya bergembira, termasuk direktur dan semuanya. Ini yang senior-senior juga di sini, ini yang pertama. Kita nyanyi sama-sama yuk. Friendship. Boleh tepuk tangan dulu. Hari ini, hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu. Bahagialah kamu yang ku beri, bukan gaun dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau nggak mau, nggak modal dikit. Yang penting aku beri padamu doa setulus hati. Semoga Tuhan, Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Kawanua TV, satu. Satu. Torang pe TV, satu, dua, tiga. Oh, Kawanua TV. Torang pe TV. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Mana tepuk tangan untuk Kawanua TV? Baskilano. Iya. Tahun. Yeay. Seru bisa gabung sama-sama goyang ini. Enando Goler. Yuk. Ever Saligara. Oke, let's go. Four, three, two, one, let's go. Kawanua TV. Hei kawan, mari gabung di sini. Baskilano kembali lagi menghibur kita semua yang ada di sini. Hey, hey. Jangan sensi, badekat kamari. Torang party biar sampe pagi. Yang penting aman, torang jaga suasana acara malam ini. Ya, banyak we di sini. Bagaimana dang? Senang, ada anjing kacil. Hey. Asik, Kawanua TV. Let's go. Ya, ya, mamanya ada we di sini. Ada anjing kacil. Hey. Asik. Let's go. Bersama-sama ramaikan pesta ini. Ikuti irama di musik ini, buat suasana jadi happy. Come on, Ever Saligara, hey. Yeah. Suntung bakar garo rica, torang deng lagu suka-suka, tambah sayur kangkong panas-panas, torang baku goyang sampe puas. Nasi gori kalele sampe suar balele, kang goreng tambah beda, torang tetap pake oke. Anjing kacili paling muka, torang di sini suka-suka. Potong bebe angsa mo masa di kuali, mama dapa mangsa biar masih kacili. Tumbu-tumbu blanga jangan pake bapili, mama paling suka dapa anjing kacili. Ya, manya da we di sini. Bagaimana dang? Ada anjing kacili. Hey. Asik. Yo. Three, two, one, let's go. Kawanua TV, kita nyanyi bareng Baskilano ya. Om Kru mungkin yang tahu lagu ini, nyanyi bareng. Asik. Yo. Hey kawan. Ada di sini. Asik. Jangan sensi, badekat kamari. Torang party biar sampe pagi. Yang penting aman, torang jaga suasana acara malam ini. Anjing kacili mo gigi, anjing kacili mo gigi, mo gigi, mo gigi, mo gigi. Ya, manya da we di sini. Bagaimana dang? Ada anjing kacili, hey. Let's go. Nyanda wedi senang, ada anjing kacil. Come on. Yo, Kawanua TV. Kawanua TV. Torang pe TV. Asik. Iya. Kawanua TV, torang pe TV. Yes. This is Pian Store. Pian Store. One, two, three, four. Hey. Nyanyi bareng. Hei kawan-kawan, ada yang kita mo bilang. Kalo mo babuang, jangan sambarang buang. Karna kalo tabiasa sambarang buang, beking panyaki for torang. Mari ikuti aturan yang sudah dianjurkan. Sama-sama Kawanua TV, yo! Kumpul tu sampah, angka tu sampah, on the way tampa sampah. Kong buang di dalam. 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 Hey. Hei kawan-kawan, ada yang kita mo bilang. Kalo mo babuang, jangan sambarang buang. Apa kalo sambarang buang? Karna kalo tabiasa sambarang buang, beking panyaki for torang. Mari ikuti aturan yang sudah dianjurkan. Sama-sama bareng ya, sama-sama ya. Yo! Kumpul tu sampah, angka tu sampah, on the way tampa sampah. Kong buang di dalam. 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 Yes. Kumpul tu sampah, angka tu sampah, on the way tampa sampah. Kong buang di dalam. Asik. Buang di dalam. Yo. Buang di dalam. Asik, Kawanua TV. Buang di dalam. Buang di dalam. Yo, Kawanua TV, torang pe TV. Yo.